Hari igihe umuntu ajya mu gace adasanzwe atuyemo hanyuma bikaba ngombwa yuko yitabaza inzu zisanzwe zo kuraramo, izi ngizi zizwi nka za lodge. N'inyubako kandi zinakoreshwa mu gihe wenda bagiye gutembera ahantu ukaba ukeneye nk'aho kurara, kimwe n'uko ariko abantu ku rundi ruhande bashobora kuziraramo mu buryo bwabo bwo kwishimisha butandukanye. Nyuma ya za lodge kandi hari n'amahoteli abantu bashobora kwifashisha hirya no hino, aho nyine bashobora kwifashisha muri izo gahunda zabo. Ku rwego rw'isi hoteli zigenda zihabwa inyenyeri bitewe n'uko zimeze, hamwe na serivisi zitandukanye ushobora kuzisangamo. Uyu munsi rero reka tugaruke hano mu Rwanda, hanyuma tuganire kuri hoteli zihagazeho cyane ku buryo zisurwa n'abifashije kandi bihagazeho bakaziraramo baba baje mu kazi kabo, muri gahunda zabo, cyangwa se nyine gutembera bisanzwe. Mbere yuko dutangira kino kiganiro ariko nakubwira yuko zino hoteli zose zigiye zifite ibyumba bitandukanye, harimo ibyumba bya menshi ndetse n'ibyumba bya makeya. Aho twakoze n'urutonde tugendeye ku byumba bya makeya, bisobanuye yuko iyo tugendera ku byumba bya menshi, uru rutonde rushobora kuba rwari guhinduka ntirube gutya tugiye kukubwira. Ikaze mu kiganiro cyacu. Mwanya wa 10 muri hoteli zihenze mu Rwanda turasanga Radisson Blu ndetse na Convention Center. Radisson Blu Hotel Kigali ni hoteli y'inyenyeri 5 ifite ibyumba 292, icyumba cy'inama cyakira abantu basaga 2500, ibiro byo gukoreramo ndetse n'ibindi byose uzibyaranga amahoteli agezweho y'inyenyeri 5. Iyi nyubako yatanzwe ku mugaragaro mu mwaka wa 2016 ndetse ikaba ifatwa nk'inkingi ya mwamba muri gahunda ya guverinoma y'u Rwanda ijyanye no kwagura ubukerarugendo hibandwa ku kwakira ibiganiro, inama mpuzamahanga ndetse n'ibikorwa bitandukanye. Iyi hoteli ikaba iherereye mu mujyi wa Kigali rwagati, aho ibarizwa mu ruhererekane rw'amahoteli ya Radisson. Kugira ngo ubashe kuyiraramo rero bikaba bifite ibiciro bigiye bitandukanye, aho icyumba gihendutse kiri ku madolari 205, naho igihenze cyane kikaba kiri ku madolari arenga 13,000, ni ukuvuga arenga miliyoni 13 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa 9 turasanga The Retreat Kigali. Iyi ngiyi rero ikaba iza ku mwanya wa 9 mu mahoteli ahenze cyane. Iyi hoteli iherereye nayo mu mujyi wa Kigali, ikaba itunzwe na kampani ya Heaven Rwanda. Ni kampani ifite hoteli zigera kuri 2, harimo n'ingiyi ya The Retreat. Iyi ngiyi rero nayo ifite ibyumba biri mu byiciro bitandukanye, ariko igiciro cyo hasi ni cy'amadolari 346, ni ukuvuga 2346 by'amafaranga y'u Rwanda. Igiciro kiri hejuru rero kikaba ari 1000 kirenga cy'idolari, ni ukuvuga arenga miliyoni 1 y'amafaranga y'u Rwanda. Magashi Camp ya Wilderness Safari turayisanga ku mwanya wa 8 mu mahoteli ahenze hano mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi hoteli iza ku mwanya wa 8 yubatse nk'inkambi ikoze mu buryo bw'amahema, iherereye mu karere ka Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda. Ni hoteli iba muri parike y'Akagera, aho kuyiraramo ijoro rimwe ari amadolari 583 mu bihe bihendutse, akaba amadolari 810 mu bihe bihenze cyane. Impamvu ino hoteli iza ku mwanya wa 8 muzihenze cyane kurenza ziriya twababwiye mbere, nuko nta na rimwe ushobora kuyiraramo udafite byibura amafaranga 500 by'amafaranga y'u Rwanda, mu gihe nyamara nk'iyo tumaze kubwira ku mwanya wa 9 mu gihe ufite amadolari arenga 300 ushobora kuyiraramo, ndetse na Radisson mu gihe ufite amadolari arenga 200 nayo ukaba ushobora kuyiraramo. Ibyo ngibyo rero bikaba nyine bishyira ku mwanya wa 8. Ku mwanya wa 7 muri hoteli zihenze hano mu gihugu cy'u Rwanda turasanga yitwa 5 Volcanoes. Ni hoteli iherereye mu karere ka Musanze mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda. Ifite ubwoko butandukanye bw'ibyumba, aho kuyiraramo ijoro rimwe gusa bishobora kugutwara hagati y'amadolari 580, ni ukuvuga 2580 by'amafaranga y'u Rwanda. Mu cyumba gihenzeho bikaba bigusaba ko ufite 5500 by'idolari, ni ukuvuga arenga miliyoni 5,500 by'amafaranga y'u Rwanda. Virunga Lodge turayisanga ku mwanya wa 6 mu mahoteli ahenze muri kino gihugu. Iyi hoteli iza ku mwanya wa 6 iherereye mu majyaruguru y'u Rwanda hafi ya parike y'Ibirunga. Iyi hoteli ifite ibiciro bigera kuri 2, aho igitoya ari amadolari 670, ni ukuvuga 670 birenga, mu gihe igihenze ari amadolari 210, ni ukuvuga arenga miliyoni 1,210 by'amafaranga y'u Rwanda. Ibyumba biri hagati rero bikaba biri hagati y'amadolari 800, ni ukuvuga hafi 800 by'amafaranga y'u Rwanda.
Sabyinyo Silverback Lodge turayisanga ku mwanya wa gatanu mu mahoteli ahenze mu gihugu cy'u Rwanda. Sabyinyo Silverback Lodge nayo ni hoteli iherereye mu majyaruguru y'u Rwanda, ikaba ari iya kampanyi yitwa Governance Camp Correction hamwe n'igice cy'abaturage mu rwego rwo kubafasha kwiteza imbere. Kugira ngo ubashe kwiraramo ijoro rimwe rero bikaba bigutwara hagati y'amadolari 840 mu gihe mu cyumba gihenzeho ari 1000 kirenga cy'idolari, uyagenekereje mu kinyarwanda miliyoni irenga y'amafaranga. Singita Kwitonda Lodge ndetse na Kataza House turayisanga ku mwanya wa kane muri hoteli zihenze mu gihugu cy'u Rwanda. Singita Kwitonda Lodge nayo ibarizwa mu majyaruguru y'igihugu hafi cyane ya parike y'Ibirunga, ikaba ari iya Singita, kampanyi ikora ibijyanye n'ubukerarugendo. Kugira ngo ubashe kurara muri ino lodge rero kuyiraramo ijoro rimwe bigusaba amadolari 1125 ku byumba bihendutse, mu gihe nyamara mu byumba bihenze ari amadolari 2500, ni ukuvuga miliyoni 2,500 by'amafaranga y'u Rwanda mu cyumba gihenze. Bisate Lodge by Wilderness Safari turayisanga ku mwanya wa gatatu muri hoteli zihenze mu gihugu cy'u Rwanda. Iyi Bisate Lodge iherereye mu mashyamba y'Ibirunga, ikaba ifite amazu y'ibyatsi yubatse mu ishusho y'imisozi cyangwa se ibyari by'inyoni. Bisate Lodge yo ibyumba byayo bihuje ibiciro ariko bikaba bigenda bihinduka bitewe n'amezi, aho ngo mu gihe bihendutse ijoro rimwe ari amadolari 1750, ni ukuvuga miliyoni 1750 by'amafaranga birenga. Ni mu gihe rero iyo byahenze ari amadolari 2250, miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda zirenga 2250. One and Only Nyungwe House turayisanga ku mwanya wa kabiri muri hoteli zihenze cyane mu gihugu cyacu cy'u Rwanda. Iyi hoteli ni hoteli iherereye mu ishyamba rya Nyungwe muri parike ya Nyungwe, ikaba ari iya kampanyi yitwa One and Only Resorts, aho kugira ngo ubashe kurara muri iyi hoteli ijoro rimwe gusa mu cyumba cya make ari amadolari 2100, ni ukuvuga miliyoni 2 zirenga 100 by'amafaranga y'u Rwanda. Ni mu gihe icyumba cya menshi ari amadolari 6000, miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Ku mwanya wa mbere muri hoteli zihenze cyane mu gihugu cy'u Rwanda turasanga One and Only Gorillas Nest. One and Only Gorillas Nest yubatse hafi ya parike y'Ibirunga, aho ari hoteli benshi bakunze gutangarira kubera uburyo igaragara. Iyi hoteli ni hoteli ihenze muri kino gihugu kuko ijoro rimwe gusa mu cyumba cya makeya bitwara amadolari 4000, ni ukuvuga miliyoni 4 z'amafaranga y'u Rwanda mu ijoro rimwe gusa, naho icyumba cya menshi kikaba ari amadolari 15000, ni ukuvuga miliyoni 15 gusa mu ijoro rimwe. Ikindi wazirikana ariko muri bino byumba by'izi hoteli bihenze cyane kurenza ibindi, ni uko muri Radisson Blu ndetse na Convention Center ariho dusanga icyumba cya kabiri mu byumba byihagazeho cyane bihenze cyane mu gihugu. Ni ukuvuga yuko uramutse ugiye gukora urutonde ugendeye cyane ku byumba bihenze, Radisson Blu ndetse na Convention Center yaza ku mwanya wa kabiri, nyuma nyine iyi hoteli tumaze kukubwira ku mwanya wa mbere. Wakoze cyane kubw'uyu mwanya wafashe warangiza ukaba natwe muri kino kiganiro, gusaba kandi gukora subscribe niba utarayikora, ari nako ngusaba kwibuka kubisangiza inshuti zawe. Turacyari kumwe no mu bindi biganiro byiza byinshi bitandukanye.